Papan phat pha, phat loupi, phat hoitah mai eimusah kit uva Pathen loupi thangvah in umjon lang. Tujan phat a ithupi diu chu hile, insung maicham sem jing ti hi. Thupi mangcha a Pathen in a phat chomcha khat Bible theng ho alungsim lhah a, ama thu ho ngailha khom thei a, phat kidang tah mai, phat loupi tah mai eimusah kit uva, avel in Pathen loupi thangvah in um lang. Bible chang Genesis bung 8 chang 20 na iga sim u hitiuve. Chujouvin Noah chu Pakai a dingin maicham khat asemin, gancha theng lah a kon le vacha theng lah a konin adongkhom sohkeiyin maicham chunga chun pumgo thilto dingin agouvamin ahi. Bible theng sunga Pathen chanchan phattheiboh peh u hen lang. Sopi u le nao, ngailut insung mite ho. Tengle Joshua bung 24 chang 15, 16 na jong chun imu uvin ahi. Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, tin ahi. Ole ho tahsan chate Christa Jesu nungjui Christian ten apoimo pen hi insung maicham sem jing hiu hinam? Christa a mi pengthah dihtah, pi le pu, nu le pa ihiuva ahi chun, itu icha ahinkho u venbitna le semtupna dinga hin tanti neilou hela insung kikhopna maicham hi ahin ahi. Apoimo pentah chu ahin ahi, u le naote ho. Bible a kon in imu tauvin ahi, Noah hi tahsanna hangsan tah mai, khovel twilet, Pathen in mihem ana suhmanga twi a, Pathen in mihem ana suhmanga twi a, twi ahung kan jouva Bible a kona imu bang u chun Noah hi insung maicham pumgo thilto ana sem masapen chu ana hin ahi. Tengle Bible a kona imu kit u chun ahile Genesis bung 22 chang 9 na ho chu ivet a chun, ahiloule Genesis bung 12 chang 7, chang 8, 13, 18 na chun Abraham te holoi maicham sem, pumgo thilto tahsanna hangsan tah Abraham maicham sem, insung maicham, ahiloule insung kikhopna, insung maicham sem thu imu uvin ahi. Tengle Isaac te holoi maicham sem jong imu uvin ahi. Genesis bung 22 na chun, chule Genesis bung 26 chang 20 na, Jacob in jong insung maicham lhalam leila ana semna thu jong imu kit un ahi. Le Exodus bung 12 chang 21 na jong chun Israel te khangbui a kona maicham hi lhalam leila ipu ipa teu chun ana ngaisan u, ana sem jing u, ana bol jing u ahin ahi. Le Bible hin insung maicham sem hi ana ngai poimo lheh jing pen chu ana hin ahi. Itu icha jong, ahiloule itu abol peh nadiuva chu tanti nei leila akhang a hi, le amau khanga maicham sem jingte, insunga taona ging jingte, avahchoi le sah ging jingte chu atu khanga hung ging jing peh ahita chu. Sem jing jing insung maicham chu anam sung, agam sung adam e ti chu imu thei u ahi. Hichun eiho tahsanna hangsan Christa Jesu nungjui hi, eiho tahsanna hangsan Christa Jesu nungjui hi, teho hin ibol diu chu Deuteronomy bung 11 chang 19 na chu ivet chun, insunga nathou thim pet hihen lang, lampi najot pet hijongle, Pathen thupeh ho naseipeh jing ding ahi, dol ahi, ana ti bang chun, u le nao insung mite ho, insung u ivenbitna nau, isemtup nau hi, gam le nam semtup ihiuvin ahi. Insung isemtup ivenbitna diuva hin, Diabol chu Potlam tah hi chu Bible sim git, taona git, maicham sem hi ahin ahi. Hijeh chun Christian insung dihtah i soh theina diuva hin, sopi u le nao lungthim gil tah in gel, tulai a vannoi leiset chihna le hausatna puma hi ka insung ka veng, koima chan aveng bit jou tapon ahi. Ahilouleh hita chun khovel letna le hausatna lalna puma hin insung ho hi kiveng bit jou tapon ahi. Tu le cha, cha le nao te ho ven bit jou ahi tapon ahi ti chu imu. Chule tulai setna, chonset gilouna hin lha aja jing tah jeh chun, mun tamtah hi alo jing tah jeh chun, insung ven bit theilou na hi tamtah insung hi vannoi hi aum tan ahi. Hijeh chun insung tin hi eima insung venbitna thupi pen le poimo pen, sum hausat vanga venbit jou hipon, nei le gou nga jeh a venbit thei hipon, ahilou le hausat jeh a venbit thei hipon. I venbit theina pen u chu hile insung maicham sem jing jeng, mitlhi longa taova minu mipa insung maicham sem ho chun insung avengbit un, agam ho chun insung avengbit un, agam le anam asem uve ti hi USA missionary loupi tah mai Henry chun ana sei in ahi. Hijeh chun gam le nam sem inge nati le insung maicham lhalam leila sem jing, mitlhi longa tao jing mipa minu chun insung maicham tanti nei le sem jing hi ahi, apoimo pen ahi ti hi tujan phat in seidoh nom kit in ahi. Hijeh chun i lhagao a i nam sung adam ding banga adam thei ji louna hi abul hi insung maicham i lhalham jiuva, ahilou le i ngai poimo ji lou jiu ahi ti hi tujan phat in ngailho jouse Pakai Jesu mina, ahilou le hita vela i hetsau jongle Pathen in eibapi nom, eihetsah nom ahi tia hi ngailho jouse ina kisan diuvin Pakai Jesu minin jong ihung kitem kit. Hijeh chun taona maicham hi lhalham lel dinga i sumil lou diu ahi. Chule insung maicham lhalham louva nei jing hi gam le nam khantouna bulpi pentah chu ahi. Lunghan khon teni um intin leiset ahin, ahilou lungnat khon teni um inte. Ahilou le hita chun vangset ni jong um intin, vangphat ni um intin. Hiche lai phat na jong chu amun a chu tanti nei lela insung maicham, insung kikhop ama thangvahna hi um jinga ahi chun, i chan chunga, i chunga thil hung lhung ho, i to diu tamtah ho hi Pathen in ama chun pomdan sandan them theina eipeh diu ahi ti hi Pakai Jesu mina i seidoh nom kit u ahi. Insung tinte Pathen toh i kiguijop nau, i kihoumat nau, insung maicham hi lhalham lela nei jing thei dingin ngailho jouse Pathen in chan chun phatthei boh peh tahen. Amen.